Zoo siab thiab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Hnub no muaj sij hawm kuv kuj nrhiav tau tij laug los yog txiv ntxawm Koos Loos ib zaj dab neeg no nws zoo mloog thiab nws txaus ntshai tiag tiag no cov phooj ywg. Ua ntej nej yuav los nrog kuv noog tij laug los txiv ntxawm Koos Loos zaj dab neeg no, mas ntsib nej tus kheej kom tus thiab nyob li ob leeg rov lawm saud mas thiaj li yuav tau luag. Yog koj ib leeg noog xwb mas tsam ib ntsis ho ua rau koj ntshai los yog poob plig na. Thov ua tsaug ntau rau nej tsoom mloog sawv daws. Tshwj xeeb tshaj no ces yuav thov los ua tsaug rau tij laug los yog txiv ntxawm Koos Loos thiab. Kuv ua rov qab tshawb koj cov dab neeg qub rau peb sawv daws tau mloog no los tsuas xav kom koj lub npe tsuas ya mus deb tshaj no rau ntawm peb cov Hmoob xwb. Yeej tsis muaj pluaj siab yuav txeeb koj li ua kuv li, yuav txeeb koj tus ua kuv tus nawb mog. Thov koj tus ua tij laug los yog tus ua txiv ntxawm ho zam lub siab dawb pub rau me nyuam thiab mog. Txuas ntxiv no thov caw tag nrho nej tsoom niam txiv phooj ywg sawv daws, yog leej twg muaj sij hawm no ho nkag mus rau tom tij laug los yog txiv ntxawm Koos Loos tshooj muaj lub npe Koos Loos Yus Lias channel. Ho yog tsis muaj sij hawm no ho los nrog kuv koom mloog ntawm no xwb kuj tau lawm. Thov ua nej tsoom phooj ywg los tsoom niam txiv sawv daws tsaug ntau. Thov caw tag nrho nej sawv daws los nrog kuv mloog tij laug los yog txiv ntxawm Koos Loos zaj dab neeg muaj lub npe tias Tswv Xya Los Tos. Zoo siab thiab kuj nyob zoo thiab rhiab sij thiab tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, nkauj muam pog yawg, kwv tij muam npawg. Tsoom mloog peb sawv daws tib si ua ke dua thiab hnub no peb rov qab los sib cog piav lub neej qub qab dhau mus ntau caum xyoo. Es kuj tsis paub hais tias xyov muaj tiag los muaj dag, txawm li cas los kuj zam txim pub thiab lawv piav tseg peb ho piav dua. Es seb koj tus kheej ho xav tias txawm lub neej yam dhau los qhov muag tsis pom tiag thiab dag los tsim kev lom zem, sab sib huam xwb es mloog los tsis ua cas laug caij laug nyoog no los kuj thov caw nrog kuv Koos Loos peb sib cog mloog. Ho koj xav tias ub, tej neeg no yeej tsis muaj tseeb, dag xwb no los kuj tsis ua li cas, txav mus rau zaj tshiab li qhov koj xav ntseeg mog. Ib tug tij laug thiab los puas ntshe tus txiv ntxawm lawm, nws kuj hais tias me tub, hais txog dab neeg tej zaum kuj muaj ntau tsav ntau yam, feem ntau lawm mas peb qhov muag tsis pom, ib txhia yog hnov lawv piav xwb. Ces kuj tsis paub thiab, tab sis raws li thaum nws kuj tseem me thiab es hnov lawv piav cia, nws rov qab muab piav txuas ntxiv hais tias thaum ub nws muaj thaj tsam ntshe li ntawm yog 13 xyoos los 14 xyoos ntawd. Ces lawv txawm muaj ib tug dab laug tuaj mus saib lawv uas yog nws niam. Cov nus tuaj mus saib lawv ces txawm piav qhia hais tias ua ntej ntawd lawv muaj ib tug muam no na. Mas tus muam ntawd lub npe hu ua Paj. Paj yog ib tug me ntxhais uas zoo nkauj thiab ntxim hlub nquag nquag kawg nkaus. Yog yuav muab piav li cov ntxhais niaj hnub nim no kev zoo nkauj tej zaum yuav tsis npaum li ntawd thiab, tab sis nyob rau tiam ntawd ces yeej heev kawg tsuas li ntawd lawm. Me ntxhais Paj yog ib tug me qhov muag yeej tsawv, plaub hau caws tsawv, plaub muag dub nciab kab lias tom txig nkaus. Hais lus los luag ntxhi xwb thiab nws nquag nquag hais lus zoo zoo kawg. Ces lub sij hawm ntawd Paj ntshe xav muaj thaj tsam li ntawm uas 12 xyoos nce mus rau 13 xyoos, me nyuam ntxhais tab tom paub paub hauj lwm, de me zaub noj zaub npua, pub qaib pub npua hauv vaj hauv tsev los pab niam thiab txiv ua hauj lwm faj pem fo, lub neej cuab yeej cuab tag ib puas tsav yam. Lub neej thaum ntawd ne twb muaj ib tug ntxhais li ntawm 12 xyoos rau 13 xyoos, yog tus ntxhais tij lim ces hauj lwm ib puas tsav yam hauv vaj hauv tsev, niam thiab txiv yeej tsis tshua tau ua pes tsawg lawm. Mas me Paj mas yeej ntxim ntxim hlub ces sawv daws puav leej qhuas qhuas tias, Ub, me ntxhais Paj mas zoo tshaj plaws li na, lwm hnub loj nws twb tau ua nyab. Me qhov zoo heev li na. No ces cov neeg thaum lawv pom me ntxhais Paj lawv yeej tso lawv cov tub tuaj mus qhaib, tuaj mus zawj tsev qhaib tseg. Tab sis mas Paj niam thiab Paj txiv nkawd, Paj niam tus dab laug mas sib ncaim los mus tau ntshe twb xav muaj li 10 lub xyoos lawm, nug tsis tau moo hais tias xyov tus dab laug mus nyob rau ces ntuj twg lawm. Mas yog ntuj thaum ub mas lawv tias tsob noob tshwm, yog tus muam mus ua neej yug tau ib tug ntxhais, yuav tsum xa moo mus rau tus dab laug seb nws puas muaj tub nyiam tsuj ntsawg raug, seb puas muaj tub nyiam. Yog tias tsis muaj tub nyiam los puas tsis muaj tub phim lawm, ces tus ntxhais mam li yuav qua rau lwm tus los tau. Ho yog tias dab laug tseem ho muaj tub phim thiab tub yuav tau thiab ces yuav tsum tso rau dab laug tus tub tuaj mus yuav, tom qab yuav tsis tau lawm mam li qua rau lwm tus. Ho yog ho hais tias nyob nyob cia li muaj tus chua ya kev ya ncua nyiam tsuj ntsawg raug tej ntxhais lawv sib raws lawv lawm xwb no ces kuj tsis pom qab hais thiab. Tab sis mas lwm tus tuaj zawj tsev hais cia li muab nws txis rau lwm tus los puas qua rau lwm tus no ces li hais tias qhaib na mas ua tsis tau no na. Ces ub, tus dab laug los puas kuj sib ncaim los mus ntev niaj ntau xyoo kaum lub xyoo lawm thiab tsis paub tsis pom xyov mus nyob qhov twg. Xav tsis tau moo rau li thiab tus me ntxhais los kuj tseem me thiab kuj tsis pom qab yuav nrhiav dab laug li twg. Ces neeg nruab zej nruab zog liab tso lawv cov tub tuaj qhaib, niam thiab txiv yeej tu nqi tsis hais ntau, ntsuj tsis txog 10 los ntshe tshuav tsis ntau lawm. Tab sis mas Paj niam thiab Paj txiv nkawd yeej hais tias tej zaum tsis tau na, tshuav dab laug thiab lawv cuaj kaum kho 120, 12 lab 36 los nkawd tsis kam li. Ces lub teb lub chaw sawv daws yeej ntshaw ntshaw tus me ntxhais Paj kawg, muab coj mus piav ua dab neeg ntu zus rau lawv tej ntxhais tias nej yuav tsum ua li Paj mas. Ua cas thaum no sawv daws pheej muab piav mus piav los thiab los muaj rau ib tag kis, tag kis ntawd Paj txawm sawv ntxov ntxov mus pub npua. Nyob rau ntawm Paj lawv qhov rooj mas muaj ib lub qub quav tsev uas Hmoob nyuam qhuav khiav los mus tau ntshe li ntawm plaub tsib lub hlis, lawv rhais lawv lub tsev mus nyob qhov tshiab lawm. Mas ntawm Paj lawv lub qhov rooj lub tsev npuab kiag ntawm Paj lawv lub qhov rooj mas rau sab tod ces yog hav fab lawm. Mas pem qaum tsev uas lawv khawb tsag tsev pem mas lub tsag pem ntshe xav siab txij nkaus li ntawm uas nqa qhov tso na, ntxhab ntxhab ces lawv khawb siab tsawv. Los mus rau pem qaum tsev ntawm qhov tsag tsev lawv khawb pem toj zog muaj ib lub pob zeb kuj yuav tsis loj pes tsawg thiab luaj nkaus lub txaj. Ces cov me nyuam yaus thiab me es uas yog tshis ntawd nyiam mus nyob rau saum lub pob zeb saud nuam ya saib tuaj mus rau nram qhov nyuag tiaj tsawv. Ces Paj lawv txawm muab lawv lub dab npuas coj mus tso rau tom Hmoob lub quav tsev ntawd ces pub npua. Tag kis ntawd nyuam qhuav pom kev huv kiag xwb los puam ntshe twb tsis tau huv pes tsawg, Paj txawm nqa kiag qhauv mus hliv kiag rau tom lub dab npua tod pub npua. Ces nws txawm zov npua ua cas npua rhuav ri ri ruaj ruaj npij npij npoj npoog tod, nws txawm pom ib nyuag ua zog koog, pom daj ple tib yaj pem hav khaub rau saum lub pob zeb uas nyob rau pem lawv plag tsev sab saum qaum tsev saum no na. Ces me ntxhais Paj txawm pom dub mus zoo daj ple ces nws txawm tib ntsia xav tias ntshe yog tshis los yog me es los aub xwb no, ua cas nws ntsia dheev ub, yog ib tug tsov uas loj heev. Tus tsov ntawd tib tug pob ntseg qwv lwg ntxiag, qhov ncauj pob thawj daws, txaij nrau khav xwb lauj, ua cas txheem tes daws saum lub pob zeb saud, ntsia ntsoov me Paj ntag. Ua dev nte taws nraud saud, ces cia li sawv tsees thaum Paj pom dhau xwb sawv tsees tig kiag sab tod ntsia kiag rov qab tuaj rau Paj ob lub qhov muag hlawv hlo. Paj txawm ntshai ces Paj txawm cia li quaj ntug qw teb nqa lub niag thoob qhauv thiab ua vij voog tod los rau tom tsev no quaj ntug qw teb. Niag leej niam tias ua cas na? Ua cas nws ib niag tsov loj loj nyob pem lub niag pob zeb pem lawv qaum tsev pem tiag. Niam tias ab, dag los tiag na, tiag tiag li hos. Ces Paj niam txawm tawm plaws mus xauj ua cas tsis pom tus tsov lawm, xyov tus tsov nws twb khiav nws thaum twg. Ces leej niam tias me ntxhais es koj pom tsov nyob qhov twg? Tus me ntxhais tias nyob saum lub pob zeb saud, kuv pom daj ple tib yaj rau saud, kuv xav tias ntshe tshis no, kuv saib niag tsov loj taub hau mas loj li loj, loj tshaj lub niag thoob npua qhauv no thiab tiag. Ces Paj txiv txawm sawv los xauj xauj thiab tias ub tsis ua cas, nws nyob ze hav zoov thiab lub neej thaum ntawd mas yeej muaj muaj tsov thiab no na. Ces ntshe tsov los mus nyas npua tom li ntawd xwb. Ces tus me ntxhais nyob tsam nws poob plig no ces txawm ntes tau ib khub qaib los hu tus me ntxhais plig tag lawm na. Dhau qhov ntawd thiab twb los mus tau ntshe xav li ntawm ob peb lub hlis tom qab ntawd, los mus rau tag kis ntawd pom kev txoog xwb, pom pom huab thiab lub neej thaum ntawd mas Hmoob sawv ntxov ntxov heev. Sawv ntxov ntxov yuav npaj dej npaj taws me ntsis me ntsis rau hauv lub vaj lub tsev ces twb yuav npaj mus liaj mus teb. Ces Paj lawv thaum ntawd mas tej niag kwj deg kwj ha ces sawv daws yeej npaj qhov dej li ob yim peb yim, npaj ib lub qhov dej ces nyias haus nyias qhov dej. Ces Paj lawv txawm haus ib lub qhov dej tsis deb rau ntawm lawv qab tsib taug los mus rau ib yim Hmoob tom ntej thiab lawv ob yim haus lub me qhov dej nrad. Tag kis ntawd ces Paj txawm sawv ntxov ntxov pom pom huab nyuam qhuav pom kev txoog xwb, pom ntawm xub ntiag deb tag tsam li ntawm ob dag los peb dag ntawd. Ces Paj thiab Paj ib tug me niam hluas ntshe thaj tsam li ntawm 9 xyoos los puas twb ze rau 10 xyoos lawm thiab, nkawd ob me viv ncaus txawm mus nqa dej ces Paj tus niam hluas ua ntej ho Paj ua qab. Ua cas txawm dhau kiag ntawm qab vaj rau nram hav xwb ua cas pom ob tug me nyuam yaus no na me me aiv txij nkaus li qhov hauv caug los puas ntshe siab zog. Ua cas sib huas khiav ua ncua ntws ncua ntws pib paub pib paub pib paub, sib huas kev khiav rau nrad mas sib txeeb kev mas khiav ua zog txoog dub lug dub lug rau nrad lawm. Ces niag niam hluas txawm rau Paj tias, Ab Paj, ua cas leej twg ob niag me nyuam khiav dub lug dub lug ntawd rau nrad plaub hau ya li ya li ntawd rau nrad lawm ne yog? Paj txawm tias, Ob, lawv tuaj nqa dej thiab xwb os, kav tsij mus. Tab sis ob tug me nyuam ntawd mas cia li khiav ploj ntais rau nrad lawm, pom pom huab ces yeej tsis paub tias 20 qhov twg li, cia li ploj ntais rau nrad lawm xwb, nyaj qha nram txoj kev mus nram hav dej. Ces nkawd mus txog rau nram ib nrab kev yuav mus rau nram hav dej mas yim Hmoob rau sab tod, ces nws thiab tus poj niam thiab uas nws ob tug me nyuam lawv tuaj mus nqa dej, tab sis muab lub thoob dej tso rau ntawm ntug kev ces niag poj niam txawm mus plob tom hav fab ces ob niag me nyuam nyob rau ntawm ntug kev tab sis mas ib tug tub ib tug ntxhais. Nkawd mus txog rau ntawd ob niag me nyuam rau ntawd ces txawm tias, Ub, ntshai pas tau ob niag me nyuam los xwb lauj. Xav li ntawd txawm raug mus cem dej rau nrad lawm. Thaum no mas tus poj niam Hmoob uas plob pem mas twb tsis tau tuaj na, ces nkawd ob me viv ncaus txawm cia tsuag tsuag dej xwb, ua cas pom daj ples sab tid ntawm lub qhov tshij dej rau hav khaub tod. Nrov ua zog koog, Paj mas tseem cem dej tab sis tus me niam hluas txawm ib nyuag saib mus rau sab tid, ub, ua cas pom ib lub taub hau yog taub hau tsov. Tab sis mas tus me ntxhais tsis paub ces tus me ntxhais txawm tias lub taub hau aub loj loj no na, tib nca tuaj mas pom kiag txij ntawm pwg pus lub taub hau loj loj. Tus me ntxhais txawm tias, Ub Paj, ib nyuag aub mas loj tshaj plaws ntawd tiag, Paj tias qhov twg tawv na. Ces Paj txawm saib kiag mus rau sab tom lub qhov dej tod tsis deb ib co hav suab tom ntag npog luas txij nkaus li thaum ntawd mas me nyuam yaus ntshe txij nkaus taub hau. Tab sis ua cas txawm pom lub taub hau ntawd cia li daj ples ploj ntais rov qab rau hauv cov hav suab hauv ces pom nroj cov cov xwb. Thaum Paj pom li no yog lub taub hau tsov ua tsis yog taub hau aub, taub hau loj heev daj ples. Dhau ob zaug no thiab, niam thiab txiv kuj tsis nco qab ras txog li cas, tsuas xav tias ntshe thaum ntawd los yeej muaj muab tej niag tsov tom nyuj tom npua, neeg sawv daws pheej ntsib ntsib me nyuam tsov rau ub rau no, pom me neev tsov mas loj laij taug kev nce toj nqis hav. Ces tsuas xav li ntawd xwb ces lawv mus rau ib hnub, twb raug los mus ntshe xav nyuag hli nyov lawm thiab ces hnub ntawd ces Paj thiab Paj tus niam hluas uas li 10 xyoo ntawd thiab los mus rau Paj niam thiab nkawd ib tug me nus ntshe thaj tsam li ntawd ib lub xyoos ntau, lawv plaub me niam tub txawm mus ua teb. Mas yeej coj Paj tus niam hluas ntawd mus zov tus me ab tub, tab sis thaum no lawv noj su tag ces ua cas Paj txawm muaj ntsis mob taub hau, kis kis taub hau. Thiab noj su tag ua cas Paj txawm ntuav ntuav ces Paj txawm tias, Niam, ua cas xeeb xeeb siab thiab kuv muaj ntsis kis taub hau. Mas thaum no mas Paj tus me nus uas me aiv ntawd mas tsaug zog lawm. Ces Paj niam txawm tias, Me ntxhais, yog tias koj mob taub hau no ces koj nrog me ab tub pw qhov no, tus me ntxhais wb mam li mus ua teb. Ces Paj txawm nrog Paj tus me nus ntawd pw lub me nyuam tsev poob suab tsis deb rau ntawm ntug teb xwb. Ho Paj tus niam hluas thiab Paj niam nkawd txawm mus ua teb ib qho nyob rau pem toj tsis deb ntawm lub tsev poob suab ntshe nyaj 20 30 dag rau pem. Ua ua teb ib pliag tus niag me nyuam niam hluas pheej tsa taub hau khawb ub khawb no khawb khawb ntsho. Ua cas txawm saib tuaj mus rau nram tsev, pom ib tug tsov nyob tsis deb ntawm qab tsib taug zaum saum yav cav, zaum tib tug me dev ntej taws txheem tes daws ntag ntsia ntsoov mus rau Paj pw pem lub me tsev poob suab pem. Ces tus me ntxhais txawm hais kiag leej niam tias, Niam, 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 koj saib ib niag aub loj loj nyob nram yav niag cav nrad, nram lub tsev nrad ntag. Ces Paj niam txawm tig kiag saib, Ub, tsis yog tus aub los yog tus tsov uas loj heev. Ua cas txheem tes daws nram yav cav nrad ntag saib ntsoov tuaj mus rau Paj. Mas thaum no Paj twb ho hnov dheev lawm thiab mas Paj saib mus rau yav nram yav cav mas yog ib tug txiv neej laus no na, Paj saib na, ib tug txiv neej laus, hwj txwv yeej txhos nyos lawm ntag, xav thaj tsam ntshe lawm 40 tawm xyoo. Mas Paj saib mas tus txiv neej laus qaim tes qho ntawm yav cav nrad zaum fiav taw suj si saib Paj. Ces Paj tab tom hnov dheev lawm thiab nws kuj txaj muag tias me ntxhais cas yus me ntxhais yus pw li no lawv saib yus li no ntshe txaj muag pob no ces Paj sawv tsees tam sim ntawd. Ua cas thaum no Paj niam pom dheev yog tus niag tsov thiab ces Paj niam txawm cia li qw tawm ntho thiab, Me ntxhais, Paj! No ces ua cas tus tsov ntawd txawm ntsia kiag Paj niam ces cia li sa lam ces tib plhaw rau hauv av ces nrov ruag rau nram hav khaub ces pom tw fiav si rau nrad lawm. Tab sis mas thaum no Paj yeej pom yog tus Hmoob, thaum hnov Paj niam qw li no ces niag Hmoob ntawd cia li tib plhaw rau hauv av ces rig ruag rau tom hav khaub lawm, mas Paj pom no mas yog tus Hmoob. Thaum no Paj niam thiab tus niam hluas nkawd phwb teg tsog dhia vij voog pem luag teb los rau nram tsev no. Los txog ua cas Paj twb sawv zaum tus me ntxhais hauv txuv lawm thiab. Paj niam tias, Me ntxhais, koj puas pom ib niag tsov loj loj zaum ntawm hauv paus cav ntawd ntsia ntsoov neb na? Paj tias, Niam, tsis nco qab pom as. Paj niam tias, Me ntxhais, niag tsov mam loj li loj zaum ntawd tiag. Tab sis mas Paj tsis pom, Paj ho hais tias, Kuv twb pom tsis yog tsov, kuv pom ib tug Hmoob. Paj niam tias, Nws yuav lam yog Hmoob na, tus tsov ho. Paj tias, Kuv pom tus Hmoob. Ces sib piav sib piav li ntawd txawm mus saib rau nram qhov uas tus tsov nqis nrad ua cas yog hneev tsov tiag lauj. Hneev tsov ces ntsia ntsoov rau nram hav khaub lawm xwb, tab sis mas thaum Paj pom yog tus txiv neej Hmoob laus tag. Lawv cov niam txiv tub, lawv cov me niam tub ces ntshai ces cia li sau khau hnab khau seev ntsej muag puas tag khiav los tsev. Los txog tom tsev, Paj niam ua ntsej muag tuag tag txawm rau Paj txiv tias, Koj txiv, ua cas hnub no mus txawv tag npaum li no? Tsis ib zaug xwb, ua ntu zus los tau ob peb zaug no tus me ntxhais pheej pom li no thiab, hnub no kuv ua niam kuv pom kiag ntawm qhov muag lawm. Yeej tsis txaus ntseeg li, txaus rhiab kawg nkaus li. Ntshe wb tau txhob siab hnyav, yuav tau ib tag neeg saib tus me nyuam lauj no. Ces lawv txawm nug ua cas Paj ho pom tus txiv neej uas laus tawm, tab sis Paj niam ho pom yog tus tsov thiab tus me niam hluas pom yog tus tsov. Ces hnub no txawm sib tham sib tham li no xwb los mus rau tsaus ntuj lub ntuj kaj tag kis tseem npaj hais tias yuav ua neeb no na. Ces hmo no lawv pw, ua cas Paj cia li npau suav hais tias muaj ib tug txiv neej yawg uas laus tawm lawm, hwj txwv txhos nyos, txawj txawj tshuab ncas tshaj plaws li lauj, tshuab ncas mas nkoob zim xwb, ntug vem ntug vem niam ntxhais nkauj xwb. Ua cas mus tshuab ncas tau kho siab zim mas Paj nyob rau ib sab nram no ntsia mus rau sab pem mas tus txiv neej Hmoob ntawd kuj tsis zoo nraug, yeej phem phem quav xwb. Nws cas ntswm tiag tiag, tab sis mas tshuab ncas mas kho siab heev lawm lauj, lub suab ncas mas nrov nkoob zim xwb. Paj txawm tias sim neej no ua cas yuav mus tshuab ncas tau kho siab tag npaum li no, es lub siab lub ntsws lub plab plaws yub fab yub fwj tag nrho li. Ces ua cas nws mus npau npau suav hnov zus hnov zus hnov zus hnov zus tsim dheev los ua cas ntaus ncas nrov nphoo ntawm phab ntsa qhov tsev tiag no na. Ntoo ve ntoo ve ntoo ve kho kho siab ntawm qhov tsev. Thaum no Paj ib ce mas xob pob qav kaws zom zaws, plaub hau ces sawv xauj vos xauj vos xwb, ua cas ntaus ncas kho siab zim ntawm phab ntsa no thiab. Thaum no Paj me nyuam ntxhais yeej muaj me nyuam Hmoob tuaj mus phov qhov tsev lawm, tab sis mas lawv tsis muaj tus txawj tshuab ncas li no. Cas tus no mas mus tshuab ncas kho siab tag npaum li no lauj, deeg ntawm tej plab tej plawv xwb, tshuab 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 tag nrho, thaum no Paj yeej hnov na. Ces nws txawm hu kiag Paj, tuav kiag Paj lub npe ntag, Paj, Paj, npub ntswg ntawm qhov tsev ntag. Paj tsis paub tias yog leej twg, Paj txawm ua twj ywm tsis kam teb, muab pam kuv kiag taub hau pw ntsiag to lawm. Ces nws txawm hu ib nyuag pliag zoj ntshe li ntawm ib ob nyuag nas this Paj tsis teb ces txawm cia li ntsiag to ntawm qhov tsev lawm. Ua cas aub tom tom nram qab vaj mus rau tom Hmoob Yim sab tod, aub tom tom heev. Ces lawv mus rau tag kis ua cas yim Hmoob tod lawv sawv ntxov ntxov lawv pom neeg tso ntsiab ntso los ntawm lawv qab vaj rau sab tod lawm. Lawv txawm sib qw lawm tias, Hu, nag hmo ib niag tsov loj tshaj plaws los hauv zos no. Nag hmo aub tom tom ntshe tsov los ntag lauj, ua cas neeg tso ntsiab ntso no xwb lawm. Ntshe tsov los mus tom qaib los tom npua ua cas nag hmo peb txuj kum tsaug zog es tom tau leej twg tus qaib tus npua lawm peb tsis hnov na. Lawv mam sib nthe sib nthe mus xauj tau tus neeg tso ua cas los mus xaus nkaus rau ntawm Paj lub qhov tsev phab ntsa ntawd ntag no na. Ua cas nyob rau ntawm Paj lub phab ntsa ntawd ces neeg tso yeej tsuj rov qab rov quav log laij ntawd ntag, thooj li los mus ncig ntawd log laij ntawd. Tus neeg tso mas los kiag tod ncaj qha los mus rau ntawm Paj lub phab ntsa ntawd, ces cia li lem fias ntawd rov qab rau tod xwb. Ub, tsis tau lawm lauj. Thaum no ntshe yog li Hmoob ib txwm piav, tswv xya los mus nrhiav tau Paj los ua li cas li lawm lauj. Thaum no ces mam pib txhawj na, mam li pib ntshai cua neeg kaum tsawv kho Paj os, hloov npe ntau xeem tshiab. Tab sis ua cas ua zaj tag los pheej tsis huv li thiab. Pheej tseem pom pem, ua zaj pem tag los pheej tsis huv li thiab, pheej tseem pom nrag. Ces thaum no Paj yeej caiv li caiv lawm xwb, kev mus liaj mus teb los Paj tsis mus, nyob hauv tsev. Lub tsib ces rhawg mus phua txhua niaj txhua hnub los mus rau Paj tej me caj npaj tes taw, kis seem nqeeb los mus rau khaub hlab liaj khaub hlab dub nplawg pem ntiag. Nyob muaj ib hnub niag tag tag su tshav ntuj nrig os, niam thiab txiv lawv mus liaj mus teb tag lawm. Ces Paj thiab los mus rau cov me yaus lawv nyob rau hauv tsev. Thaum no Paj nyob rau ntawm qhov cub tab tom ua su rau cov me yaus noj, ho cov me nyuam ua si nplawg pem ntiag qab tsib taug mus rau tom yim Hmoob sab tod thiab los mus rau pem plawv zej plawv zos. Ua cas Paj txawm pom dub mus zoo tom uas lub qhov rooj ntsia ntsoov rau tom Hmoob lub qaum tsev es lub pob zeb pem, ua cas ib tug txiv neej Hmoob cia li tib plhaw sa lam rau saum lub pob zeb. Paj kuj tsis xav li cas thiab, ua cas yog ib tug Hmoob ne, tsis tau pom rau tus Hmoob ntawd txawv tsawv laus tsawv. Ua cas tus Hmoob txawm xam nce lees rau ub rau no ces txawm tib khoov xauj tuaj mus rau ntawm Paj lub qhov rooj na, nyob deb deb pog tod tab sis mas txawm tib khoov xauj tuaj. Paj tias, Ub, ntshe Hmoob nrhiav nyuj pob los ua li cas. Ces nws pheej do mov twb tsis nco qab quav ntsej, ua cas tos nco xwb txawm sis pom kos yos ntawm qhov rooj. Tus Hmoob ntawd los mus tuav ntawm tus ncej muaj kaum ntawm qhov rooj, xauj los rau hauv Paj tsev. Ua cas tus Hmoob cia li khoov ntshis xauj kiag Paj no na, ces luag ntxhi rau Paj. Thaum no Paj txawm poob siab nthav, cas tus niag Hmoob no es leej twg tsis tau pom dua ho lam khoov ntshis xauj kuv li no na. Nyob li ntawm qhov nws ib txwm pom los mus, nws poob siab nthav thiab ntshai tias nyob tsam ib ntsis rov qab yog niag ntawd pob, ces Paj txawm tias, Koj nrhiav dab tsi? Ces nws cia li tias, Kuv saib koj xwb os. No ces ua cas nws cia li luag ntxhi ploj ntais rau pem qaum tsev lawm. Paj kuj tsis paub tias xyov nws dua nws qhov twg pom ploj rau pem xwb. Ob, ua cas thaum no Paj pheej muaj ntsis ua daus no, mob mob lawm, tu npaws tas tu npaws thiab noj tsis qab nyob tsis zoo. Ces thaum Paj pheej muaj xwm txheej li no xwb ces Paj niam thiab Paj txiv yeej xa moo nraws mus nrhiav Paj tus dab laug uas Paj niam tus nus lawm na, xa moo nraws nrhiav nrhiav tau kiag. Ces nws txawm coj nws tus tub, tus tub mas twb ntshe muaj li 18 xyoo tiag tiag hluas nraug lawm, tab sis Paj mas me nyuam ntxhais nyuam qhuav li ntawm 14 xyoos xwb. Ces tus dab laug thiaj taug kev tawv tuaj tau tsib hnub tsib hmos coj tus tub thiaj los rau tsib choj nyiaj tuaj mus saib tus muam tus ntxhais, ntev niaj ntau xyoo tsis hnov moo li lawm. Koj los xav tias ntshe kuv tuag, kuv los xav tias ntshe koj tuag thiab, ua cas hnub no hnov tus muam xa moo nraws kom tus nus cia li coj tub tuaj mus rau tus muam tus ntxhais loj hlob tiav hluas nkauj lawm. Tuaj mus txog tus muam tus ntxhais uas Paj los kuj yeej nyiam thiab me nyuam ntxhais. Tab sis mas thaum no niam thiab txiv tias me ntxhais na, tshuav tej txoj kev no thiaj li pab tau koj lawm xwb. Dab laug tus tub kuj tsis phem phem, yeej zoo nraug ntxiag thiab. Ces thiaj li muab sib tham ces hais tias tsis pub ua dab tsi ntau nrov li na, tam sim no muaj dab xyw hnyav heev. Ces cov niam txiv cia li sib tham zoo nkaus li kev ua noj ua haus hais nqi nyuj nqi twm, tab sis mas tsis pub tham hauv Paj lawv lub tsev, mus tham rau lwm lub. Tham tau lwm lub, thaum tham tag nqi tshoob nqi kos ib puas tsav yam saum ua tib teg nyiaj xwb ces tsis pub noj tsis pub haus tsis pub ncha lub teb lub chaw, kom lawv cia li coj Paj hla ntawm qhov tsev ces mus xwb, txhob pub rau lub teb lub chaw paub, txhob pub ncha teb ncha chaw rau, nyob tsam ib ntsis dab ho rov qab tso tsuag raws tau. Thiaj tsuag tsuag nyiaj tag nrho, tag kis ntawd pom kev huv kiag xwb. Ces Paj tus txiv thiaj los rau Paj txiv yawg lawv peb leeg txawm nplawm tes sis cuag tim ntxov muab txoj phuam kauv kiag Paj kom qis tsawv thiab muab lub ntsej muag pleev qab lauj kaub hiav nciab tej sab niag plhu xiav xiab, hais khaub ncaws kaub hlab nyo los mus lawm. Thaum no Paj los mus yuav txiv lawm lauj. Nyob rau tom Paj niam thiab Paj txiv ua niam tais thiab yawm txiv, ua cas Paj los mus yuav txiv tau ib lub hlis rau ob lub hlis ntawd. Mas thaum tsaus ntuj aub tom tom no na, aub tom ncig tsev lees ntag, tag kis hnov los mas pom neeg tsov loj laij ncig li ib lwm ob lwm tsev. Ces lawv tsis kam nyob rau nrad ces lawv txawm rhais lawv lub tsev mus nyob rau pog pem hauv zos thiab. Rhais nyob pem tau kiag ib lub hlis xwb ua cas thooj li tswv xya rov qab nrhiav kiag tau thiab ntag lauj. Aub tom tom, tag kis pom neeg tsov kuj tsis ntau ib tug ntsia ntsos ntawm tiaj phoj ntsa. Thaum no yuav kom tuab tuab kuj tsis tuab thiab, tab sis ob pheej sib nrho sib nrhav lauj. Ces Paj los mus yuav Paj tus txiv Muas Lis ntawd tau ntshe xav thaj tsam li ntawm rau hli los rau xya hli lawm na, kuj yeej noj qab nyob zoo tsis muaj dab tsi lawm. Ua cas muaj ib hnub ces hnub ntawd ces Paj niam thiab Paj tus niam hluas thiaj los rau cov me yaus lawv txawm mus teb. Ua cas lawv dhau plaws ntawm ntug zos rau pog tim ntug zos hav fab xwb txawm pom ib tug neeg tsov loj ua lawv ntej. Lawv pom ces lawv twb sib hem zom pes zos ces lawv txawm rau siab ntso mus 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 ib nyuag pliag zoj xwb, ua cas muaj ib tug Hmoob nres ntawm qaum kev. Mas tus Hmoob ntawd mas tus laus taws raws li qhov Paj piav ntag na, laus taws hwj txwv yeej txhos nyos lawm ntag, xav thaj tsam li ntawm 40 ntau xyoo niag pluas pluas caj thiab. Sawv ntawm qaum kev ces Paj tus niam hluas txawm tuam phov ntwm ua ntej, txog ntawd tus Hmoob rau ntawm qaum kev txawm hais tias, Es me ntxhais Paj ne? Nug li no ces Paj tus niam hluas txawm tias, Paj mus yuav txiv lawm. No txawm tias, O, Paj mus yuav txiv lawm los? Ces thaum no Paj niam ho tuaj txog ntua ntawd. Ces txawm hnov hais li ntawd ces tus Hmoob txawm rov qab tias, Es Paj mus yuav txiv qhov twg lawm? Thaum no Paj niam poob siab ntag, ua cas tus Hmoob no txawv txawv tsis tau pom dua Hmoob dab Hmoob tsi, ua cas ho lam nug kuv tus ntxhais Paj li no? O, ntshe tsis khwm na, yog tus tsov tswv xya uas ib txwm dhau los mus ua hnub ua hmo, ntshe tam sim no nws rov qab los mus nrhiav peb, txhob txwm los mus nug, txwm ua neeg los nug peb xwb. Ces tus me ntxhais nws yuav qhia ces leej niam txawm qhia kiag tias, O, yuav txiv deb lawm os, tab sis mas twb tuag lawm thiab, hais li ntawd. Ces tus Hmoob ntawd txawm tias, O, los no ces lawv cia li nplawm tes sis tuaj mus lawm. Dhau plaws tsis ntev tom ntej ob peb ruam xwb tig rov qab saib tom qab ua cas tsis pom lawm. Ces Paj tus niam hluas txawm rau Paj niam tias, Niam, ua cas koj ho da tus Hmoob ntawd li ntawd na? Leej niam txawm tib hom kaug tsev tias, Ab, niag maum dev muaj plhus, ua cas koj mus muaj plhus tag npaum li ko, Hmoob dab Hmoob tsi twb tsis paub koj qhia dab tsi li ko rau. Niam ntxawm txawm tias, Es nws twb nug kuv li ntawd ne, nug los kuj txhob qhia los pob, yeej mus qhia dab tsi. Lawv cov niam tub txawm mus teb lawm lauj. Ub, lub sij hawm dhau lawm zuj zus thiab los rau thaum no Paj thiab Paj tus txiv Muas Lis nkawd twb los mus tu tau ib tug me tub ntxim hlub ntshe li ntawm peb lub hlis los rau plaub lub hlis lawm na. Ces hnub ntawd Paj tus txiv Muas Lis thiab Paj lawv peb me niam txiv tub los rau tus me ab tub ntawd Lawv txawm tuaj mus saib uas Muas Lis ib tug muam uas yuav siv sij hawm tuaj ntawm Muas Lis lawv lub tsev tuaj mus rau ntawm tus muam ntshe li ib tav su dua ntawd. Lawv txawm tuaj mus saib tus muam ces Muas Lis txawm ev tus me nyuam ho rau Paj txawm ev lub me kawm thiab rau me khaub ncaws khaub ncaws rau hauv lub kawm. Lawv txawm tuaj mus ces muaj ib lub roob lam lav cua no suam yaj lug tsiam dheev tuaj mus rau sab pem tim uas Paj niam thiab Paj txiv lawv nyob lawm. Ib ncua muag qab ntug ntsuab pom toj roob hauv pes ua nkaus ntsuv sib txig vus. Lub tib lub hav zoov nuj txeeg cua fiv lawm tuaj mus rau pem qab ntug ntsuab pom roob yim pliag ploj loo pog tim ub lawm xwb. Thaum no muaj ib txoj niag kev nyob rau sab tim ub ces tshwm liab pliv ces txoj kev tid mas yog txoj thaum ub uas Muas Lis tuaj mus yuav Paj. Txog hnub ntawd ces Paj lawv qab ho Paj niag txiv txawm suam yaj lug nyob rau pem qaum kev muaj ib lub niag pob zeb siab tsawv tib plhaw rau pem ces suam yaj lug ntsia rau pog tim. Ces Muas Lis txawm tib plhaw rau pem lub qaum pob zeb pem thiab ntsia ntsoov mus rau sab pog tim ub ces txawm hais rau tus me ab tias, Me ab, niam tais thiab yawm txiv lawv nyob pog tim ob peb hnub es nws loj nws txiv thiab nws niam yuav coj, yuav ev nws mus saib tais thiab yawm lawv mus saib dab laug lawm os. Thaum no mas Paj lawv qab. Hais li no tag ces Muas Lis txawm hais Paj tias, Paj, yawg, koj siab heev lawm, koj nce tuaj pem no seb koj puas pom koj niam koj txiv yim pliag pog tim tiag. Ces Paj txawm nce tuaj rau pem, qhov niag chaw yeej suam yaj lug sawv daws yeej nce nce ces yeej du lug li os. Ces ib txwm mas txoj kev no mas Paj tsis tau tuaj ces Muas Lis txawm hais rau Paj tias, Paj, koj sim saib no rau pog tim seb. Thaum ntawd kuv txiv wb tuaj mus yuav koj na, ces wb taug kev tuaj mus qhov no rau pog tim lub caj qaum roob tim ces wb tshwm tim txoj kev daj daj tim. Wb tuaj mus na, ces rau pog tim pog tod ces tuaj mus rau qhov no qhov no koj niam koj txiv lawv nyob rau pog tim cov roob txhos txhos tim pog sab nraud. Pog tim ub lawm Paj, koj pom li no es koj puas nco koj niam lawm os? Nws txawm seev lub npe Paj li no. Ces Paj txawm tias, Nco tshaj thiab tiag, lwm hnub es kom me nyuam loj hlob thiab wb mam li mus saib niam lawm os. Ces lawv txawm mus lawm na. Ces dab tsov mas dab tsov tiag tiag na, nws nyob nws ib rooj ntuj tab sis dab tsov mas muaj peev xwm thiab xyov ua cas xyov nws txuj kum heev npaum li twg. Seev li no tag xwb ces txawm mus saib tus phaub. Pw hmo ib kuj tsis ua li cas ces hmo thib ob lawv txawm mus pw rau nram teb ces Muas Lis thiab Muas Lis tus poj niam txawm mus pab tus muam thiab yawm yij ua ib ob hnub teb. Ces lawv txawm mus txog rau nram teb ua cas hmo ntawd aub cia li tau tob ni, aub mas sib huas nyiv xwb. Nrov vij vauj rau pem vij vauj rau nrad xwb ua cas mus txawj tag npaum li no. Ib txwm aub twb tsis tom tag npaum li no na, cas hmo no aub mus tom tag npaum li no. Ces tag kis tus yawm yij txawm mus ploj rau tom hav fab ua cas mus txog tom ntug laj kab pom ib tug neeg tsov tsuj av qeej qees tho, tab sis pom tib tug neeg xwb. Ces yawm yij los txog txawm tias, Ub, tom no hmo aub tom tom lawm ntshe tsov los mus nyas tsiaj lawm ua cas pom ib tug neeg tsov tsuj tom laj kab tod qeej qees tod, neeg tsov tod mas ntshe ntxim loj na, txawm piav li no. Ces Muas Lis thiab Paj nkawd kuj tsis nco qab poob siab dab tsi thiab, xav tias twb ncaim ntuj ntev tas li no lawm nyaj tsis ua li cas, kuj tsis nco qab ntaus nqi dab tsi thiab. Ces hnub no lawv txawm mus ua teb na, ua ua teb tav tau ntshe li ntawd 11 moos, yog yuav tav su no. Ces Paj uas yog niam Muas Lis nkawd tus me ab no txawm muaj ntsis txob tau ces yuav tav su lawm thiab. Ces Muas Lis tus muam txawm hais rau Paj hais tias, Nyab, es koj me ab los txob txob thiab ces koj coj me ab mus ntxias nram tsev teb es seb me ab puas tsaug zog, yog me ab tsaug zog no ces koj ua su tos peb los noj xwb. Ces Paj txawm ev Paj tus me ab thiab nkawd ob niam tub txawm los rau nram lub tsev teb. Mas lub tsev teb mas ob sab puav leej muaj qhov rooj tag nrho, sab tom no los kuj khoob, sab tod los kuj khoob. Ces niam Muas Lis txawm coj me ab los ntxias ntawm txaj, thaum no tus me ab tab tom yuav pib tsaug zog, muab npua npua pob tw saum txaj. Ua cas txawm pom dub muaj zoo dub muaj zoo yim pliag yim pliag ntawm cov qhov tsev los sab pem los no na. Mas lawv ua teb mas rau sab tim ub lawm, ua cas los sab pem los rau sab qhov rooj sab tod ua nti rau sab tim ub. Ces Paj txawm xav tias, Ub, ntshe Muas Lis pob los puas tias ntshe yog tus phauj los ua su thiab los ua cas, ntshe los sib pab ua su xwb. Ces ua cas tos nco yim pliag yim pliag ntawm qhov rooj cia li khoob ntshis ntawm qhov rooj ib ntxhais tes tuav kiag ntawm sab qhov rooj, lub tsev teb kuj tsis loj thiab. Ua cas cia li khoov ntsis xauj kiag Paj na, Paj saib kiag, Ub, yog tus Hmoob ib txwm thaum Paj ua hluas nkauj nyob es Paj pom los sav. Ces Paj ntsej muag tuag tag nrho, ua cas tus Hmoob no mus txawv tag npaum no nyob qhov no thiab, tsis tag li ntawd los kuv nyob rau pog tim tsev teb txias ze li no, kuv tus txiv thiab phauj lawv ua teb rau pog sab tid. Es nws cia li khoov xauj kuv li no nyob tsam ua phem rau kuv pob. Nws cia li khoov ntsis xauj Paj thiab txawm luaj ntxhi rau Paj tias, Au, koj los nyob qhov no lawm los? Ces Paj yeej tsis tau luag hais lus rau nws li na, Paj cia li zuaj zog Paj tus me ab tuam phov ntws kiag tawm plaws sab tod, qw tawv tawv Muaj Lis tias, Muaj, Muab! Kuj tsis paub tias xyov nws dua sab tod nws pawv nws qhov twg lawm, mas txawm tias ua cas. Ces Paj cia li nqa Paj niag me nyuam ua nrwb ua nrees, me hlab si me hlab nyias los ua kaj niab rau pog tid. Mus txog tid cov rau tid kuj txawj tias nyob tsam ua cas me ab ua cas pob, cas Paj ntsej muag tuag tag thiab. Cov niag hlab si hlab nyias ua kaj pem niab tuaj li no nyob tsam tsis ua cas, tuaj txog tias ua cas. Paj tseem hais tsis tau ib lo lus li lawm lauj, txoj siab qis xwb. Niag muam tias nyab ua cas. Ces mam li piav tsuag tsuag tag nrho, yog li ntawd mas ntshe yog lawm lauj, ntshe nag hmo ntawd tau tos tos ib hmos ho pom tus hneev li ntawd ntshe yog lawm lauj. Lub siab tsis qab li lawm ntag lauj, ces tus yawm yij txawm tias li no ces peb mus tsev na. Ces lawv txawm sau khaub hnab khaub seev ntag los mus txog ntua tom tsev, hnub nyuam qhuav qaij nroos, thaj tsam li ntawm 1 nyuag moos xwb. Tsis kaj siab thiab ces li cas los yuav los mus tsev no ces tus yawm yij txawm xa Paj thiab Muaj Lis lawv cov me niam txiv tub los mus tsev. Ua cas los mus txog rau hmo ntawd kuj tsis ua li cas thiab, los mus rau hmo tom qab kiag tsaus ntuj kiag os, Paj noj hmo tag nrho xwb. Ua cas saib zoo nkaus tej qab ntab txawm ua yoj ua yees ntag no lawm. Pom zoo nkaus li cov qab ntab mas cia li txawj nkhaus txawj saj, ho zoo nkaus lub tsev cia li qaib cov qhov cub, zoo nkaus li cia li ntxhab tsis tsawv ho tej phab ntsa tsev cia li ua voj ua viag ntag. Paj txawm tias muag, thaum no mas tseem nyob ntawm qhov cub os, nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb. Nej saib zoo cas, cas kuv saib zoo nkaus nej ua voj ua viag ho ntsej muag nkaus coj nkaus cav tej phab ntsa no cia li laim laim co co zoo nkaus yuav ntws na. Muaj tias tsis ua cas ne, tib ntsis xwb Paj txawm ntuas ntuas. Ces ua tsis xis neej lawm ces coj mus pw. Ces hmo no ces lawv yeej ua neeb na, ua neeb. Ua cas los mus txog rau tag kis yuav luag pom kev xwb, Paj cia li huam leej huam cheem lauj, tam sim ntawd xwb ces qhov muag ntseg ntsos lawm lauj, tes taw muag li muag luav. Pob tseg lem cees lawm xwb ntag, qhov muag ces ntseg ntsos xwb yeej tsis qi muag li lawm na, qhov muag rua plias tib lub qhov muag. Hlawv hlo hnub muag ntses ntseg ntsos lawm xwb. Tsab npaum cas los tsis hnov li lawm, thaum no lawv nkaug los nkaug, npuaj los npuaj, hnov los hnov, ua neeb los kuj ua npaum li ntawd thiab. Ho mus ces quaj vwg vwg lawm xwb, lawv muab nkaug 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 tib ntsis tag tsam li ntawm 3 nas this rau 4 nas this ntawd. Paj mas thaum ntej mas txob siav na, ua Paj haum kiag. Lub qhov muag mam li qi tau, tej ntiv tes ntiv taw thooj li mam rov qab so tuaj. Lawv hu Paj, Paj ntsia ntsia ib tug dhau ib tug, ntsia ib tug dhau ib tug, pom qhov ncauj ob ua zog ob ua zog, ub, hais tsis tau lus li lawm lauj. Lawv hais lus rau Paj ces pom Paj lub pob qa ib nyuag co ib nyuag co thiab lub qhov ncauj ua zog ua zog xwb, hais tsis laib lus tuaj li. Lawv tias koj hais cas? Thaum nws hais tsis tau lus ces nws quaj kua muag ntws ntws xwb, thooj li nws sab sab heev lawm lauj. Hnub no ib hnub los mus tav tau lub hnub qaij nroos, lawv yeej tuav Paj zom pes zaws qab vaj tsib taug, hlawv pas xyab pas ntawv mas tsw, pas xyab pas ntawv ntxiag xwb, pem lub me tag ces xyab yeej kub tsis tag. Ua cas tav su noj su tag nrho xwb Paj cia li ntsia ntsia muam na, muam yeej tuav rawv Paj tes os, kua muag ces ntws si. Thaum no twb muab tsis tau tus me ab noj mis lawm na, ces lawv yeej muab me ab coj mus rau tej kwv tij neeg nruab zej nruab zog leej twg muaj me nyuam ces muab thov noj lawv mis xwb. Ces Paj cia li ntsia ntsia muam ces ntsia muam ntsia muam ntsia muam ntsia muam ces lub ntsej muag nyab zuj nyab zuj nyab zuj nyab zuj ces lub qhov muag cia li ntseg ntsos tam sim lawm lauj. Ces rov qab txhav tag li qub lawm ntag, lawv rov qab zaws rov qab npuaj npaum li qub thiab ua neeb, lawv ntua dab laug kuj ntua npaum li ntawd, ua txhua tsav txhua yam li kev cai Hmoob yeej ua txhij ua txhua. Lawv nkaug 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 npuaj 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 tag tsam li ntawm 3 nas this rau 4 nas this. Thaum nws ua no mas txog txog siav na, xwb tab sis qhov muag ntseg ntsos. Dhau kiag qhov ntawd ces lub noob muag mam li khiav kiag saud rov qab los mus nyob tus, qhov muag qi kiag ua pa hauv, lub hauv siab mam li sau zog, tes taw mam li so. Ib ntsis zog nws mam li rov qab rua muag saib lawv ib tug dhau ib tug. Lawv tias nyab, koj puas paub kuv os? Ntsia ntsia ib nyuag ncaws hauv. Me nyab, me ab me me os, nws saib tus me ab. Zoo nkaus ob txhais tes yeej tsis muaj zog li, tseem puag tus me ab, kua muag ntws nto, lawv muab tus me ab tshem kiag lawm, hais tsis tau ib lo lus los li. Ces thaum no Paj mob tau peb hnub peb hmos mob hnyav hnyav cia los rau hmo kawg ntawd. Mas ib hnub mas Paj yeej txhav li ib lwm, ib hmo no mas li ib lwm ob lwm na, thaum ntej ces kuj sib tab sis ua ceev zuj ceev zuj ceev zus los mus kiag rau hmo thib peb. Ces ua cas lawv nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb ces Paj twb ua kiag ib lwm lawm thiab. Dhau kiag ntawd los mus tav tau ntshe li 11 moos los 12 moos ib tag hmo xwb rov qab los ua ib lwm thiab. Los mus rau thaum no qaib qua zib pes qees, neeg twb pib sawv ua tshais zom pes zaws nrib nrib nrawb nrawb rau ub rau no, thaj tsam li ntawm 4 moos 30 yuav ze mus rau 5 moos ntawd yuav luag pom kev no. Ces Paj ua zaum no ces tas nrho li lawm na, qhov muag ntseg ntsos, pom ob ntswm ob ntswm xwb. Ces siab tu nrho lawm lauj, tuag lawm ces muaj tsa suab los quaj, ntog nkaus phom ncig qab vaj tsib taug los tsis pom dab tsi li. Txoj kev tu siab yeej paub tias raug dab tsov tswv xya lawm, nej tswv xya muab tos lawm, tab sis tsuas quaj tso cia lawm xwb. Kev tu siab txhua leej txhua tus quaj ua vij ua vwj thoob vaj thoob tsev. Thaum no lawv txawm muab nws coj los kho tsuag tsuag khaub ncaws hnav. Lawv tua phom tu siav ces twb pom pom kev lawm na, pom pom kev lawm, muab kho khaub ncaws hnav tas nrho, xyab tus me yiag ntxhiab rau ntawm tag os. Muaj li ces quaj li quaj, dai li qhau nthi rau ntawm ib sab yuav nrog pw ntawd, Tsa tias, Me koj niam a, sawv los, wb tus me ab tseem me me es, sawv los los ua cas Paj os, pw tus ntsej muag daj tseem ntag. Ces thaum no txawm muaj tus txiv taw kev tuaj taw kev na, ua cas nyuam qhuav tib ntsis zoj taw kev twb tsis txog li ntawm 30 nas this, ua cas saib Paj lub ntsej muag txawm txawv zus txawv zus, ho lub qhov ncauj cia li hlwb tuaj thooj li lub qhov ncauj dev tsis tsawg. Ua cas lub ntsej muag txawm txawv zus txawv zus lawm ne, lub caij ntswm cia li pliab pliab, ho lub qhov ncauj cia li hlwb tuaj, hauv pliaj cia li cau cau, qhov muag cia li tho tho, ntshav ncauj ntshav ntswg pib ntws lawm ntag lauj. Ces taw kev twb tsis tau tas mas Paj lub ntsej muag twb phem heev li lawm na, twb tsis zoo yuav lawm na. Thaum ua ntxhais nyob tus zoo nkauj tshaj plaws, ua cas thaum tuag na twb tsis txog ib ob xuab moos lub ntsej muag tib lub phem daws lawm xwb. Ces thaum no lawv hu neeg lawm ntag lauj na, cov kwv cov tij, cov txheej cov ze cuab tsav, txhob mus deb qhov twg lawm, los nrog txiv taw kev nyob qhov no sib ua luag na. Los saib kiag xwb ces lub ntsej muag phem tshaj plaws li na, tsis yog ntsej muag neeg li lawm. Ces cov niam tsev txiv tsev txhua txhua tus tuaj quaj ces nyob ib cag ntsia ces muab txoj phuam coj los npog qhov ncauj tsw ntuj ntxiag, ho ntshav ncauj ntshav ntswg ces tawg plig plig ple ple xwb lauj. Taw kev twb tsis tau tas cia li muab xaus kiag lawm xwb. Thaum tag nrho lawv muab tsa nees pam rau pem hauv plag ua cas tib tug qhov ncauj ntev ncuv, saib yeej tsis yog neeg li. Tiam sis mas li cas los yog pom tuag kiag ntawm lub me xub ntiag lawm ces Muas yeej quaj heev na, muab tu zam tag tib tug me yiag ntxiag rau pem, qhov ncauj chom ceev, hu neeg hu tsav tuaj txog yeej tsis tias yog Paj li, tus no yeej tsis yog lawv tus neeg. Ces lawv yeej paub tias tswv xya lawv muab hloov lawm. Lawv muab pam tau ob hnub ces lwj lwj qi neeg tshaj plaws. Txawm npaum li ntawd los Muas li yeej quaj heev li thiab, dai li tus me nyuam xwb. Ces hnub no lawv coj mus faus ntxov tsawv thiab, tag tsam li ntawm ntshe 1 moos los 2 moos xwb ces muab coj mus faus rau qhov lwj dhau lawm ces muab coj mus faus. Muaj li tus yawm yij nws xav zoj hais tias, Ab, tej laus ib txwm hais tias yog zoo li no mas yuav tsum yog tsov tswv xya xwb, kuv tus dab laug tsav quaj tag npaum li no, yog tswv xya muab tsiaj dab tsi los mus hloov lawm xwb os. Tus niam dab laug tsis lam muaj lwj sai tag npaum li no, yuav tsum yog muaj dab tsi los mus hloov tus niam dab laug lawm xwb ntag. Li Hmoob ib txwm piav dab neeg, kuv sim mus zov seb no ces lawv rov qab los, thaum lawv faus tas nrho ces lawv rov qab los txog kiag ntawm chaw xwb ces tus yawm yij kho kiag phom kho khwb kho ntag nqa kiag teeb kho kho hais tias, Kuv mus tso quav tso no. Tawm plaws ces ncaj qha rov qab mus rau tim ntxa, kuj yeej faus tsis deb pes tsawg thiab, puag tim ntuj zos thiab ntag. Ces mus txog ces nyob rau nram qab ntxa ces muaj tsob ntoo ntxhov tsawv, kuj tsis siab siab pes tsawg thiab, txij nkaus li ru tsev xwb. Nyaj loj tsawv, nyaj luaj li me nyuam thooj thiab. Ces Muas li tus yawm yij txawm nce kiag rau saud nyob kiag ib nta saud ntom nti ntag, lub ntxa yeej tsis deb pes, tab tom tua phom rau rau xwb. Nce kiag mus rau saud zaum twb ywm ib pliag zoj ib chim os, hnub qaij nroos rau pog pem npoo roob lawm tiag lauj. Tav tau lub caij li Hmoob hais tias ntxoov ntxoo lo luam lawm ntag lauj. Lub me ntxa av liab ploog, ob tug nees, ib tug nees muab txiav ob yas nrom paj rau ntawm ib sab ntxa, los mus rau pem lub hauv ntxa muaj lub kaus ntawv thiab lub plho taub ntim mov ntim zaub nyob rau pem, nrog rau fwj niag cawv uas lawv muab ntawj nyob rau pem thiab nyob rau nram ncauj ntxa no, ib ob nyuag cev khaub ncaws tej me phuam pov nplawg pem ntiab nram no. Tus yawm yij yeej ntshai heev thiab na, ua cas thaum no ntxoov ntxoo lo luam, noog dab quaj xis niab tiag lauj. Ua cas hnov noog dab quaj txhej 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 pem txhej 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 nram, nws xav zoj tias, Ab, raws li luag tej laus ua cas ntxoov ntxoo lo luam tav tau lub caij tsov los mas yuav ua cas, yeej ntshai heev thiab. Yeej xav tias zov seb pom dab tsi tab sis mas ib ce yeej xob voj xob voj xwb. Thaum ntej kuj xav tias nyob tsaus ntuj maub ib chim zov tab sis mas thaum yuav tsaus ntuj kuj xav tias ub tsis khwv, tsaus ntuj ntshe tsis tau luag lawm. Nyuam qhuav xav li no xwb ua cas txawm pom dub mus zoog nrog co co pem na, dub mus zoog tawm plaws, ntsej muag liab pliv ploj ntawm rov qab rau tog lawm. Nws yeej saib pom dub mus zoog pom tsis tseeb, Ab, dab tsi ne? Ntshe aub tuaj noj tej niag mov lwj ntawd pob los cas kuv pom dub mus zoog pem liab pliv pem yog dab tsi? Xauj xauj pem xwb ua cas rov qab tawm plaws los na. Tawm plaws sa lam khiav khiav los, lub niag ntxa mam li luaj ib qho nyuag deb tsawv tag tsam li ob dag peb dag ib cheeb tsam ntawm ntug ntxa ntawm do du pem thiab. Ua cas cia li sa lam pem yog ib tug me nyuam yaus plaub hau ntev ntxhov ntxhov na ces khaub ncaws Hmoob qub qub lub paj ntaub ya li ya li. tuam phov ntws ncaj qha los yuav luag txog rau ntawm lub ntxa cia li lej fiab ntawd khiav khiav rov qab rau tod lawm thiab. Muaj li tus yawm yij nyob rau saum ntoo thaum no yeej ntshai heev lawm ntag na. Ab, yog leej twg tus me nyuam yaus los ua cas? Tsis yog me nyuam yaus li. Ntshe lawv tias poj ntxoog poj ntxoog yeej muaj tiag pob, rau qhov lawv yeej piav ua ntu zus tias tus niam dab laug no mob mas muaj poj ntxoog no, ntshe yog poj ntxoog los ntag lauj, ua li cas na? Yeej ntshai heev li na, txog siav qhov qhia tias yuav tua los tsis tua, ua cas txawm sim tawm plaws rov qab los thiab. Mas mus ploj ntais tod thaj tsam li ntawm 2 nas this los 3 nas this xwb, cia li tawm plaws rov qab tuam phov ntws los ces txawm los mus nres kiag ntawm lub ntxa lawm na. Xam ncig lees pem xam ncig lees nrad, ua cas tseem xav xav li xwb, ib tug txawm sim rov qab ploj ntxhias tod los thiab ntag, lub nkaus tus qub thiab hnav lub tsho dub thiab tsho hmoob plaub hau ya loj yog li lub niag paj ntaub ya loj yog li ntawm nraub qaum thiab. Cia li tuam phov ntws ncaj qha los rau pem lub niag plog taub uas tso rau pem hauv ntxa pem, cia li mus tshawb lub niag plog taub kib krub kib krub kib krub pem. Nyob rau hauv mas muaj cov niag qe thiab cov niag mov ub no ces cia li los mus dawj noj no na. Cia li mus dawj noj ces ob niag me nyuam poj ntxoog cia li muab kiag lub niag plog taub coj los kib kaub kib kaub kib kaub kib kaub ces cia li muab plog taub tshawb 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 ces muab nchuav ua kaj niab ntawd ces txawm tshawb cov niag mov ntawd noj no. Noj ces yawg tsa loo phom yawg tias yawg tua kiag, yawg xav zoj tias ub txhob tua. Lawv hais tias yog poj ntxoog los li no mas ntshe muaj tus tsov los no, kuv sim nyob ntsia ib ntsis saib ob tug poj ntxoog no yuav tsa kuv niag dab laug hauv sawv los puas seb yuav muaj tus dab tsi los na, nyob twj ywm kho phom kho kwj kho xwb ntag. Yawg no kuj ntsia ntsoov xam ncig lees ib cheeb tsam ntawd ob niag me nyuam poj ntxoog los sib rawj sib rawj sib rawj mov thiab lub niag qe pem no ua dog ua dig tag nrho. Ces ib niag txawm khaws nkaus fwj niag cawv ntawd tsa loo haus na. Tsa loo haus ces ob niag me nyuam poj ntxoog cia li sib txeeb fwj niag cawv ntawd haus ces ua qi qoob qi qoob qi qoob ces ua txeeb nchuav ntab nchuav ntwv thiab ob leeg haus haus tag nrho. Yeej siv sij hawm thaj tsam li ntawm ntshe 4 nas this rau 5 nas this uas nkawd los sib txeeb cov niag mov thiab los mus txeeb fwj niag cawv ntawd haus no na ntev tsawv no. Yeej tsis hnov ib lo lus tseem ceeb li, tab sis no kib kaub kib kaub kib kaub kib kaub mas ib eeb ib eeb eeb zoo nkaus nas nkais sib tshov no na. Ua cas ob niag cia li muab haus cawv tag nrho ces zoo nkaus ob niag qaug li lauj. Cia li pib pauj pem pib pauj tod ib ruam tom ntej ib ruam tom qab ntsej muag liab ploog, cia li zoo ntawm tej tua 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 tua, thooj li zoo nkaus los lom zem lawm puas xyov qaug qaug. Ib niag cia li los pw nthi ntawm ntxa ces dov rau pem dov rau nrad dov rau pem dov rau nrad. Nws yawm yij saib zoo tias seb nws yuav dov li no kuv tus niam dab laug ho yuav sawv los li cas na. Ib niag cia li dov rau tod rau tod ib niag tib plhaw tib plhaw, nws dhia rau pem ruam tom ntej ruam tom qab qaug qaug zaum ntua pem thiab. Ib nyuag ntsis zog thaum ob niag me nyuam poj ntxoog los phov li no ntshe thaj tsam li ntawm 10 nas this na, mas ob niag me nyuam poj ntxoog mas twb ua zaj ua zuav ntawd lawm na. Ua cas pom nroj co co nrov nkuaj pem ntej pem, ab, dab tsi ne? Ua cas pom nroj co co pem co co pem, ntshe dab tsi los pem lawm tiag pob. Ua cas nws ntsia kiag, tawm plaws saum ib nta me nyuam nroj ntag na, tawm plaws saum ntsej muag daj ples plaub hau ntxhov nphoo pem. Hu, zoo nkaus yog neeg sav leej twg. Rov qab yim pliag cov niag nroj pheej ploj loo ploj loo thiab tawm plaws rau ib qho nyuag kag zog saib kiag ub, yog tus niam dab laug uas niam Muas Lis sav, thiab tug me ntsej muag daj tseem plaub hau ntxhov ntxhov, pob moj tuam daws, tseem hnav cev khaub ncaws thaum nws mob mob saum txaj es nws yuav tuag ntawd hnav cev khaub ncaws ntawd ho cov plaub hau los tseem ntxhov ntxhov thiab, tib tug me caj dab nrom ncees, ho qhov muag tib tug me kab saub lug, ntsej muag daj li xwb. Ua cas nws saib kiag no ub, kuv niam dab laug tiag sav, ua cas ho los txog ntawd? Ub, yog neeg los yog dab ua li cas lawm tiag lauj? Ua cas nws los mas thooj li nkaus li tsis nrog los kev ho cia li los tu yees xwb, ub ntsis dab lawm ntag lauj. Ua cas ho co co tom ntej no thiab nws saib ua cas leej twg daj rhuv tawm tom ntej no na. Daj rhuv tawm tom ntej no niag ntawd tsis tau los tau txog cas ib qho co co tom ntej no tawm tom ntej no saib kiag, niag taub hau tsov mas tib tug mas loj li loj lauj. Lub taub hau tsov ces loj li loj, luaj nkaus cov hnab txaij me aiv uas thaum ntawd peb cov niam tais Hmoob nyob rau Nplog teb mus muag muag tshuaj thiab muag muag CD rau Thaib teb ntag, luaj nkaus cov hnab txaij me aiv ntawd. Tib lub ces daj plig ho txaij nraug kha ntag, qhov muag ces hlaws hlo pob ntseg ces qwv lwg ntxiag tawm plaws los ntawd ua cas tus niam dab laug tseem nyob rau tod. Thaum no yeej ib ce tuag tag. Ua cas tus niam dab laug nyob rau tod es lub taub hau tsov ho tawm tom no thiab yog ua cas? Thaum no mas niag tsov tawm tsis tau dhau ntawm qhov hav zoov no na, niag tsov los ntsia kiag, yaim yaim nplaig ntag lauj, pob ntseg co pem co nrad hwj txwv ces tshom cees xwb, yeej ntsia ob niag nyuam poj ntxoog, ob niag nyuam poj ntxoog mas dov rau pem dov rau nrad ntawm lub niag ntxa. Yawg kuj ruam tas li tias ua cas tus niam dab laug nyob rau tod lub taub tsov ho tawm no yog ua cas no na. Ces mas kom yog tod tawm plaws los rau ntawm lub ntxa no na, kom yog tod tawm plaws los rau ntawm lub ntxa ces ub, tus tsov mas loj li loj ntev li ntev, luaj nkaus cov me nyuam xyuas nyuj tiag. Ces niam dab laug caij rawv saum nraub qaum tsov tiag los na, tuav rawv nraub qaum tsov los ntag yeej tsis rau khaus li. Tseem hnav cev me khaub ncaws thaum nws mob mob pw saum txaj ntawd tib tug pob ntseg kab saub lug. Ho niam dab laug caj dab ces nrom ncees xwb, li sab sab caij rawv tus txiv tsov. Thaum no ces tus yawm yij ces tshee li tshee lawm xwb na, xyov yuav ua li cas li lawm lauj. Ua cas niam dab laug ho nyob ntawd thiab twb muab faus rau hauv lawm tiag tiag, ua cas tus txiv tsov ho ev ntawd thiab. Ntshe thooj li luag tej laus ib txwm piav tias ntshe tsov los hloov lawm tus peb pam ntawd ntshe tsis yog neeg thiab tsav mus lwj sai tag npaum li ntawd. Yawg yeej npaj rawv thaum no yuav tua nyob tsam ib ntsis ho raug tus niam dab laug thiab. Saib zoo zoo seb nws yuav ua li cas, nyob tsam ib ntsis ho ua yuam kev ces niam dab laug cia li ho tuag lawm tiag tiag. Ces tus tsov los txog ntua ntawd ces txawm los ncig kiag sab pem ntxa pem qaum ntxa pem ncaj qha los txog kiag nram no, hnia kiag lub ntxa tag nrho, ncig kiag rov qab mus rau sab tod ib lwm tag nrho lem fiav tod rov qab los txog kiag tom no. Ob niag me nyuam poj ntxoog mas pheej dov pem dov nrad, niag tsov los muab hnia kiag ib lwm tag nrho thiab na. Ces tus tsov txawm los mus zaum kiag ntawm ib sab ntxa ntawd ces cia li qaij kiag ces niam dab laug cia li me lua rau ntawm ib sab ntawd. Mas tsis paub hais tias yog ua li cas na, xyov ntshe yog tshuav ib txoj khawv koob uas muab ua yees siv rau tus tuag hauv lawm, es rov qab los thim khawv koob ntawm tus tuag ntawd los puas li cas tsis paub li os. Ces tus tsov cia li zaum ntua pheeb kiag ces niam dab laug cia li nqis plhuav ces tib tug pheeb ais pheeb kiag ntawm ib sab ntxa ntawd, ob niag me nyuam poj ntxoog mas kiv pem kiv nrad dov pem dov nrad. Ces niag tsov cia li txav kiag los mus rau nram hav no ntag. Yog xav zoj hais tias tua luag thaum no, yog tsis tua thaum no tsis muaj hwv tsam lawm thiab. Rab phom ces yeej rau txhais yias tib si tab sis tus tsov loj dhau lawm yeej xav tias xyov puas tuag los tsis tuag. Yog tsa loo rau qe ntsej ntag, ces ncho pa lug hnov phom thim dhau xwb ntag ces suab phom nrov tas sim ntawd ncho pa lug xwb ces pom tib laij pom av nrov zuag xwb ces tsis pom tus tsov li lawm na. Yog tus tsov mus dua tus tsov qhov twg li. Ho niag nyuam poj ntxoog ces phom nrov kag no ces nrov ib iab rau pem ib iab rau nrad ces khiav los mus sib phoom ces ntog ua vij ua vooj rau ntawd ces cia li nraim tsaus nti ploj ntais tom hav khaub lawm xwb. Ho tus niam dab laug ces nyob res ruam daws ntawm lub ntxa ntawd, cia li thuv rau pem thuv rau nrad, tsa tsa taub hau ntse ub ntse ntse no yeej tsis meej pem li lawm. Yog tsw tsuaj tsuaj tsw tsuaj tsuaj phom ntag lauj, rov qab npaj zoo zoo, saib seb puas pom rov qab dab tsi rov qab los ua cas ntsiag to lawm thaum no, yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag lauj. Tsis tau li lawm, tos tsaus ntuj dhau qhov no thiab tsis tau, niam dab laug yeej nyob tib tug me sab sab taub hau xam nuj nuv hauv lub niag sab ntxa hauv xwb. Yog mam nqis plhuav saud los txog ntua mas ntawm tus tsov mas thaum yog tua kiag tus tsov tib cuaj ya khiav ces nws khawb kiag ib qho av ces ua nrov zuag sab tom av ces qawj qees ntawd ntag na. Taw tsov ces ntsiab ntsos ntawd xwb. Yog mus tuav kiag niam dab laug tes ib txhais tes tuav rawv phom yeej xam ncig nws ntag, niam dab laug, niam dab laug. Niam dab laug ntsia tus yawm yij xwb tsis meej pem hais tsis tau lus li lawm. Li cas los txiav txim siab tus no yuav tsum yog niam dab laug tiag, tus hauv ces ntshe yog dab tsi lawv coj los pauv lawm xwb. Yeej ntshai kawg li thiab tab sis mas txiav txim siab ces tus yawm yij txawm muab niam dab laug ev kiag ntag, xav zoj tias ev los mus rau tim tus dab laug tsev. Los ntshe yuav pem quav li ub li no thiab tsis paub tias xyov ho pom hauv ntsis li cas tiv qeej nrua nyuam qhuav tso plhuav xwb nyob tsam ib ntsis tsov los puam tswv xya rov qab los mus nrhiav tau. Ces tus yawm yij thiaj muab tus niam dab laug ev los mus na, maub los mus xwb lauj. Ib tag hmo niam dab laug yeej tsis meej pem li, nws yeej tsis tuag tab sis mas xam nuj nuv xwb hais tsis tau lus. Tus yawm yij muab niam dab laug ev ib hmos qaib qua qawv txog tom tsev ces muab niam dab laug coj mus tso kiag tom txaj. Thaum no yog tus poj niam tseem nyob rau tom yawg niam tais yawm txiv uas dab laug muam lawv tsev. Tab sis ua cas hmo no cia li pawv tus yawm yij ib hmo lawm mas pheej tseem nrhiav tas zog hais tias ntshe tus yawm yij mus tham hluas nkauj li cas lawm xwb tseem npau taws vog ntag lauj. Ua cas yuav tsis paub hauj lwm kiag li, tsis paub tias dab laug muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv haj tseem mus pla rau ub rau no, tsis los mus nrog dab laug tiam neej tiam tsav tiam dab tiam qhua thiab cia li khiav lawm. Ces tsam no tus yawm yij txawm coj niam dab laug mus coj mus tso rau tom txaj nrhiav zaub nrhiav mov rau noj. Hais rau cov me nyuam, me nyuam yeej paub, tsis pub qhia leej twg paub li na, kom cov me nyuam ua mov rau niam dab laug noj. Thaum no leej twg los kuj ntshai thiab los pob twb tias tuag lawm, ua cas tseem nyob rau ntawd. Tab sis mas thaum no niam dab laug yeej hais tsis tau lus li, ntsia lawm xwb, pom ib tug rau ib tug mas ntsia tus yuag yuag lawm. Ces lawv txawm ua kaus dim rau noj, ua kaus dim rau noj ces thiaj li tso kiag ib tug neeg khiav khiav tuaj mus hais tus phauj kom cia li los tsev. Tus phauj chim li chim xwb, ua mus li tus muam na npau li npau, niag tsov tom no cia li khiav lawm ua tsis tu qaug ne. Los txog ntua xwb ces cem ntag lauj, niag ntsej muag, cas koj tus ntawm ko na koj cia li khiav koj los lawm thiab. Koj puas paub tias dab laug muaj kev nyuaj siab, niam dab laug tuag, dab laug tu siab quaj tau npaum no hnub npaum no hmo, koj tsis nrog dab laug nyob ntxias kom dab laug zoo siab tso, dab laug siab kaj tso, koj cia li khiav koj los lawm. Tus yawm yij tias koj niam, los hauv no kuv hais koj tso. Los txog ntua hauv tsev poj niam ntsej muag xiav xiab xwb ntag, cuag tes nto cab kiag rau tom txaj, saib kiag ua cas niam dab laug zaum tib tug me ntsej muag tuaj ntxhais taws tom txaj. Niag phauj tuam phov ntws qw kiag ib plhawv, koj txiv dab tsi ua cas niam dab laug nyob no na, dab los neej los tsov na. Ntsej muag tuag tag, yawm yij tias txhob qw nrov nrov, tsam lub teb chaws paub. Ces tus yawm yij mam li piav tsuag tsuag rau yawg tus poj niam tag nrho, tsis txhob ntaus leej twg paub, txhob ntaus leej twg nrov kiag na. Ub, niag phauj ntshai li ntshai lauj, thaum quaj mas quaj nrov tshaj plaws, thaum nco mas nco tshaj plaws, tab sis thaum no pom yog tiag tiag lawm kuj ntshai kawg, xyov yog neej los yog dab, tsam ib ntsis ho txhaum dab txhaum qhua thiab ua cas na. Yeej tsis tau luag mus ze li ntag, ntshai xwb ces mam li nrhiav mov rau noj ces, ub, yuav ua li cas li lauj. Ces mam tu mam tu mam tu ces zoo nkaus li kuj tshiab zus tshiab zus tshiab zus ces tau ib hnub ob hnub tom qab xwb ces zoo nkaus li kuj rov qab meej pem tau lawm na. Ces pom tus muam ces kua muag nrog nrog, pom tus yawm yij los kua muag nrog nrog, ces ua cas tau li ib lub as thiv ntaus xwb, kuj cia li maj mam rov qab hais lus hais lus lawm lauj. Thaum no mas ntshe muab tus tsov tua tuag lawm ces tsis muaj khawv koob dab tsi ces ntshe cia li rov qab xam zus xam zus na, cia li rov qab hais lus txhav qhoj txhav qhi thooj zoo kuv cov mob nyuam qhuav mob zoo na. Ho piav rov qab mus rau ntawm uas yawg Tswv Yam ntawd, mas ua cas tau ob hnub tom qab muaj ib yawg lub npe hu tias Txhiaj Kuam, yawg txawm mus zov nas, yawg mus zaum ntawm hav hmab. Ua cas zaum zaum yuav tsaus ntuj, tas lub caij nas tuaj zom zaws kab tsaus ntuj quaj txi txeg txi txeg, ua cas hnov nyias nyias tom kwj ha tuaj. Tsis deb ib me nyuam koog hav khaub tom ntej, yog nyob sab pob roob tom no ces nyias nyias sab pob roob tom muaj ib koog hav khaub xyoob hmab ntxhov ntxhov ces ua cas nyias nyias koog li xyoob hmab tuaj na. Ib eb ib eb ib eb ib eb ntag lauj. Yawg Txhiaj Kuam mloog mloog ab, ua cas kuv twb zov nas tsam no ua cas no nyias nyias li no yog dab tsi tiag ne, nyias nyias tom koog li xyoob hmab sab tod tuaj sub ne. Sim nkag mus xauj soj mus txog, koog li xyoob hmab ntxhov ntxhov thiab ua cas pheej ib eb ib eb ib eb ib eb hauv. Yawg txawm txav mus ze tsawv ntag lauj, ua cas hnov nyias, Kuv yawg, kuv yawg, kuv twb has kom has tas ua ib sab mus tos nam nkaus li xwb, koj pheej has tas koj yuav lug tos Paj. Paj mas txhaj le ntxim hlub txhaj zoo tshaj. Zaum no koj los tos Paj los puab tuab phom rau kuv yuav tau tus nam ntxwg koj quas nyab. Kuv yawg, kuv yawg, twb has koj has tas kom ua ib sab mus tos nam Nkauj Hnub, koj has tas Nkauj Hnub tsis ntxim hlub, es koj yuav lug tos Paj, Paj txhaj le ntxim hlub, zaum no koj los tos Paj puab tuab phom, koj tau tus nam qhov ncauj rau kom ua kuv yawg. Tom roob hauv pes xu kuam dla, hav zoov ntsuab kuam xab, koj tuag koj lawm, nplaj wb tsheej tsheej plawg, wb yuav ua cas kuv yawg. Kuv yawg, kuv yawg, sawv lug wb mam li mus tos Nkauj Hnub rau koj kuv yawg. Tsheej tsheej wb plawg, tau wb yuav mus nrhav pub puab, tsheej tsheej wb plawg wb tsis pum qab mus nrhav no kuv yawg. Thov zam txim ntau thiab ntawm tus tswv zaj me dab neeg no muab tuaj tsis muaj qhov nyiav hais li no, tab sis kuv muab xev thiab kuv muab nplob rau xwb es thov zam txim txhob xav li cas ntawm tus tswv zaj dab neeg no hais tias ua cas yeej nkag mus txog rau ntawm ntug neeg koob xyoob hmab ntawd no nyiav qhov pej qeej hauv tuaj. Yog ob lub suab me nyuam ntxhais ob lub suab me nyuam yaus pheej nyiav mas mloog tsis tau ib lo lus tseem ceeb ib eb ib eb ib eb hauv no na. Yog txawm tias npab dab tsi, kuv niag xyoob hmab no ntxhov hnyo li no xwb ua cas pheej nyiav ib eb ib eb hauv tuaj, yog ua cas yog suab neeg tiag na, mloog tsis tau ib lo lus tseem ceeb. Yog txawm khoov khoov xauj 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 ces muaj ib qho nyuag kab tsawv no na, txawm ib nyuag xauj mus rau hauv ua cas pom ob nyuag zaum ob tug me qhov muag pom nti ntag, pom taub hau daws xwb plaub hau ntxhov txoog me me ais. Pom muag daws ces pheej nyiav ib eb ib eb ib eb ib eb, ob tug niag caj dab mas nrom nceb ncees ho fiav sawv sim mas caj dab los ntawd nthos hauv ne, tshuaj ntsws plig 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 plig, pom niag xwb qwb xwb tsis pom xub ntiag thiab. Yog tias npab ua cas yog neeg los yog dag. Es leej twg ob tug me nyuam ho tuaj mus quaj nyiav vwj vwm hauv kuv niag xyoob hmab no, yeej pom lub niag tsho paj ntaub daj ples ntawm nraub qaum thiab. No yog hnav khaub ncaws Hmoob ntshe yog Hmoob npab ntshe niam thiab txiv noj tshuaj tuag lawm ua cas. Ntshe tej kev niam txiv sib cav sib ceg dab tsi coj ob niag me nyuam khiav tuaj nkaum qhov no ntshe niam thiab txiv tuag lawm ub, thiaj tsam mus nyiav quaj tag npaum li no na. Yog xauj mus xauj los ces thaum no mas tsis tau pom niag tsov pw rau hauv no. Ua cas cov neeg yoov pheej ya no loos rau tod loos rau tod muaj ntsis tsw nyoos tsis tsawg. Yog xav tias ub ntshe tuag ntev lwj lwj lawm. Yog txawm hu ib suab tias, me nyuam ua li cas? No xwb ces ua cas ob niag ntawd cia li tig kiag tuaj xauj yog ob niag ntsej muag liab pliv ces cia li nrov rhuav tam sim ntawd ploj ntawd yog xyoob hmab txoj kev txoog rau tod lawm. Yog tias npab ua cas teeb kuv lawm ntshai kuv ho. Ub, ntshe ntshai kuv lawm tag los ua cas leej twg cia li tuaj qhov no quaj quaj qhov no kuv sim xauj tso. Yog mas ib nyuag ncav caj dab maub ris ruag mus xauj kiag ne yog niag tsov mas loj li loj lawm. Lub niag cev ntshe yog ntev muaj li ib dag ntawd ntag, taub hau ces li hais ntawd luaj nkaus cov niag hnab txaij me ais uas peb cov niam tais Hmoob pheej nqa nqa ntawm tes nqa tshuaj thiab nqa xi li mus muag rau Thaib teb ntawd. Niag qhov muag mas loj li loj xwb, pob ntseg mas niag twm nuam hwj txwv mas loj li loj, niag ko tw mas ntshe luaj nkaus caj npab ntev li ib dag ntau. Yog tib tug me tsam tsam ntawd ces ob niag poj ntxoog ib niag zaum rau sab pem ib niag zaum rau sab nrad pheej quaj plhws niag taub hau na. Yog xauj kiag li no xwb ces pom dheev txaij nraug kag hauv xwb ces yog xav tias ntshe tseem ciaj no ces yog tsa loo phom rau ua cas saib no tuag lawm. Ib ce tuag tag tsaus ntuj thiab yog maub ris ruag los txog tom zos nyob rau lawv tias, ntuj xuas daj teb xu das na, kuv mus txog zov nas tim hav fab tim ua cas kuv hnov nyiav nyiav tom cov niag xyoob hmab tuaj, kuv mus txog tom ob niag me nyuam poj ntxoog los ua cas nyiav ib eb ib eb ib eb hauv, kuv mus txog kuv mus xauj zaum ob niag taub hau caj dab los ntawd ntho hauv, kuv hu ib suab na cia li nplaim tsaus nti xyoob hmab coj qis nto kuv mus txog ib niag tsov loj tshaj plaws tuaj hauv tiag. Lawv tias pom tiag mas yog tiag tiag lawm, tag kis cua ti ntxov xwb los coj ua tib si tuaj mus txog. Ub, tus tsov loj heev na, tuag lawm tiag. Lawv muab saib ua cas ntshav ntws si ntawm zaj pob ntseg. Tuag lawm, niag tsov twb muaj ntsis tsw tsis tsawv lawm. Ub, sim neej no tus tsov no loj tag npaum li no, yog tsov swm leej tus dab tsi yeej tsis paub li thiab. Ces lawv txawm muab niag tsov ntawd phais ua tshuaj lawm, phais tus coj qhov ub tus coj qhov no los muaj tag. Dhau ib tsug 13 hnub, ces tsam no lawv muab Paj Xis, Paj tus txiv uas muaj li quaj quaj heev, hu tus muam thiab yawm yij tuaj thiab, tus muam yawm yij puav leej tuaj koom tiam sis, tab sis hais rau tus yawm yij dab laug tias txhob quaj quaj na, los dab laug yeej quaj npaum qub. Los mus tau kiag ib lub hlis thaum no Paj xis xis neej lawm, hais tau lus Hmoob pem nrhiav ib puas tsav yam rov qab yog kiag tus qub neeg lawm. Nws cim tau txhua tsav txhua yam, nws nrhiav nws tus me nyuam thiab nws nrhiav nws tus txiv. Ces tus phauj thiab tus yawg laus hais tias, Nyab, li cas los wb coj koj los tu koj zoo lawm, wb yuav mus tos dab laug tuaj nrog koj nyob thiab tos tus me nyuam tuaj rau koj na, yeej taij tas zog kom los mus nco dhau lawm. Ces hnub ntawd thiaj kom tus muam thiab ib tug me ntxhais khiav khiav tuaj hais tus dab laug tias, Dab laug, es koj yawm yij hais tias kom koj mus tom tsev, koj yawm yij hais koj no. Muaj li tias, Koj kho kuv siab li, kuv tsis xav mus qhov twg, kuv tus me ab los me me thiab, nej dab laug tuag tag lawm ces koj kho kuv siab, kuv tsis xav ua neej, ntshe kuv yuav tuag. Ob hnub no ces Muas Lis ces plaub hau ntev ncuv, mov yeej tsis noj li, tus me yuag yuag pob ntseg kav saub lug lawm thiab xwb. Tus muam tias txhob ua li ntawd, txhob xav dab tsi ntau ntau thiab mus es koj yawm yij hais koj. Sib hais sib hais txawm ev tus me nyuam quaj quaj mus txog rau ntawm lub pob zeb qub uas thaum ntawd Muas Lis thiab tus me tub tuaj txog rau ntawd thiab Paj tuaj txog rau ntawd. Muas Lis ntsia mus rau saum lub pob zeb, ntsia mus rau puag tim kev liab, quaj quaj hais tias, Pab, Pab. Tam sim no kuv thiab tus me tub wb rov qab tuaj txog ntawm lub pob zeb thaum ntawd, wb tuaj mus saib phauj lawm, wb ntsia saum no kuv qhia koj hais tias niam thiab txiv lawv nyob rau puag tim no Pab, es koj mus koj lawm es ntshe koj twb mus saib niam thiab txiv lawv lawm. Hais rau koj, kuv nco nco koj es hnub no kuv ev kuv tus me nyuam wb tus me tub tuaj mus saib phauj lawm os mog. Quaj quaj ntsia rau puag tim ncauj ke hais tias ntshe Paj rov qab mus nrhiav Paj niam Paj txiv lawm. Tus phauj tias txhob quaj mas, txhob quaj, plhws taub hau, quaj quaj mas. Txog nram tsev txawm tias yawm yij, koj muaj dab tsi tsis muaj dab tsi thiab, noj ib pluag mov tso, muaj dab tsi mam tham. Ces rau mov rau tus niam Muas Lis uas, niam Muas Lis uas Paj nyob rau tom txaj yeej ntsia ntsoov kua muag ntws si xwb yeej hlub, tab sis mas tus yawm yij hais tias txhob rawm maj na, nyob tsam dab tsi nws ho ceeb li cas ces ho muaj mob. Ces rau mov tus dab laug noj tag nrho, tus yawm yij txawm tias dab laug, lam muab hais lo lus phem hais tias ib ntsis nyob nyob koj pheej tu tu siab niam dab laug cia li sawv rov qab los no koj puas hlub lawm? Muas Lis tias hlub, sim neej no nws tuag lawm ces kuv mus zov tim ntxa, kuv mus txog tim ntxa ua cas cov niag fwj cawv thiab cov niag plog taub tim ntxa mas ntxeev ua qab ua qaum tag sib zog sib zawm xwb es kuv niam tu tu siab tias ntshe kuv tus me Paj sawv los nrhiav mov noj. Es kuv hlub hlub mas kuv mus pom cov niag mov ntawd mas txeej dawb pes vog rau ub rau no thiab fwj niag cawv plog taub ntxeev tag. Kuv xav tias ntshe nws los nrhiav mov noj nws tshaib tshaib plab no kuv tseem qhib tau ib pob mov thiab tuaj tau ib tug qaib coj mus tso rau tim ntxa thiab quaj quaj piav li no. Ces Paj nyob rau tom txaj los kua muag ntws si xwb ntag lauj. Thaum ntawd tab tom tsaus ntuj kiag, yawm yij thiaj tias yog koj hais npaum koj no ces los tom txaj no, saib tus tom no seb puas yog niam dab laug. Txog ntua tod Muas Lis nkag plho rau hauv taws lub teeb liab plub pliv ua cas Paj nyob ntawm lub me txaj ntsej muag liab tsiab ci hnav cev koob ncaws tsiaj tshaj plaws. Plaub hau npws loo xwb pom dheev Muas xwb tsa suab hlo quaj Muas ceeb ib plhaws Muas tuaj phov ntwm dhia vij voog rov qab rau tom tag. Yawm yij, ua cas ho nyob rau ntawd, yog ua cas nej dag kuv li cas, pheej nej sim kuv lawm li cas? Yawm yij tias dab laug, koj twb tsav nco niam dab laug tag npaum li, koj 9 hnub los koj quaj, 10 hnub los koj nyiav koj nrhiav niam dab laug nkaus xwb. Es koj twb tias tsis pom niam dab laug koj tsis yuav poj niam tshiab ntxiv koj tuag xwb, cas hnub no koj pom niam dab laug koj ho nplaim tsaus nti ntsej muag tuag tag li koj mas. Lub tseeb Muas Lis ib ce tuag tag tias no es yog neeg los yog dab, ua cas nej ua li ko rau kuv? Yawm yij tias me dab laug thiab tus muam tias me dab laug, koj mus saib zoo zoo seb puas yog niam dab laug mas. Yog tias tsis yog niam dab laug koj mam cem wb mas. Paj ces kua muag ntws si xwb, muab kiag tus me nyuam rau Paj puag, tus me nyuam twb tsis paub Paj thiab. Muaj li mus txog, Muaj Lis mam li hais tias koj niam, Paj koj los, quaj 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 vau lias rau ntawm Muaj Lis lub xub ntiag. Tab sis Muaj Lis yeej tseem tsis tau ntseeg hais tias yog neeg los yog dab ua li cas li thiab. Twb pw ib hmos ntuj kaj tag kis mam li saib yog neeg tiag tiag mam li zoo siab quaj txhos caug ntua rau ntawm tus yawm yij tias yawm yij, es ua li cas koj ho coj niam dab laug los rau qhov no, niam dab laug twb tuag lawm tiag tiag, faus lawm tiag tiag, ua ib pawg av lawm tiag tiag, ua cas koj ho coj tus niam dab laug los qhov no? Mas piav lub hauv paus hauv ntsis na, ces lub sij hawm no Paj twb yeej hais tau lus thiab Paj yeej qhia ua ntej lawm, Paj mam hais tias lub sij hawm thaum Paj mob uas Paj ib ce lem cees ntawd, mas muaj ob tug me nyuam yaus mas muab Paj lub pob qa nyem, tsis pub Paj hais lus lawm. Ces muab Paj lub pab qa nyem kiag lawm ces Paj cia li ntsub tsis tau hais tsis tau lus rau lawv hlo li. Mas tus txiv neej Hmoob laus laus no mas khoov ntshis los rau ntawm Paj mas yeej hais rau Paj tias nrog kuv mus na, nrog kuv mus na, kuv mam li hlub koj. Ho ob tug me nyuam ntawd yeej tuav rawv Paj tes tias nrog peb yawg mus na, peb yawg hlub koj es peb yawg yuav yuav koj mus ua nws poj niam. No ces yeej tuav rawv tuav rawv tuav rawv ces yeej nriaj nriaj Paj tab sis mas sawv daws sib pab sib pab sib pab sib pab ces nkawd plam plhuav. Cov niag me nyuam poj ntxoog tso plhuav Paj lub pob qa, tab sis mas thaum no Paj hais tsis tau lus li lawm, xyov yuav ua li cas li. Mas yeej pom Paj ntawd mas nyob tsis deb tsis ze sab phab ntsa sab nraud no na. Tab sis thaum lawv yuav los no mas lawv cia li qhib kiag cov qhov tsev no ces cia li khoov ntshis ces los ntawd ntag, mas los nyem kiag Paj ces muab Paj coj tab sis lawv ua heev dhau lawm coj tsis tau. Ces lub sij hawm thaum kawg nkaus ua zaum ntawd ces lawv muaj ib niag aub tuag rau nram qab zog mas lawv yeej muaj ib tug aub tuag tiag tiag no na. Lawv muaj ib tug aub mas tuag lawv muab coj mus pov rau nram qab zog mas yeej tuag tiag tiag, lawv yeej tau coj mus pov nrad. Ces thaum ntawd ces lawv txawm luag niag aub ntawd los mas yeej tsw tsw lwj thiab, thaum Paj yuav tuag li no mas yeej hnov tsw tsw lwj thiab no. Ces luag los txog ces lawv cia li muab Paj nyem kiag pob qa ces Paj hais tsis tau lus li lawm ces qhov muag nriaj nrees xwb ces tus txiv neej ntawd tuav kiag Paj tes ces kawm kiag Paj qhov tso ces muab Paj tsaws kiag ntawm lub qhov tsev ntawd rau sab nraud. Ces ob niag me nyuam poj ntxoog cia li cev kiag niag aub lwj rau hauv ces lawv ces cia li sib qawg quaj muab niag aub lwj nyiav no na. Mas Paj nyob rau sab nraud mas Paj yeej sab sab yeej qw tsis taus li, yeej hu lawv tias lawv pab kuv, tab sis mas lawv yeej tsis hnov li lawm. Ob tug me nyuam poj ntxoog ces muab nws rub rhia rub rhia tus txiv neej ntawd ces puag raws Paj lub qhov tso ces muab Paj coj lawm. Yeej nyob tsis deb ntawm laj kab ntawd xwb, lawv yeej nyob raws ntawd zos, ob niag poj ntxoog mas yeej khiav rau tod khiav rau tom no, vij voog rau pem vij voog rau nrad, ib chim mas lig lias nkag plho rau hauv, ib chim mas tawm rov qab tuaj, ib chim mas lig lias rov qab hauv tawm rov qab tuaj. Ho tus txiv neej Hmoob mas nyob raws ntawm Paj ib sab mas nkawd nyob rau ntawm laj kab ntawd no na. Ces lawv quaj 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 nyiav ces yuav ntuj yuav pom kev tiag tiag lauj. Thaum no tuag kiag ib pliag zog yuav pom kev ces lawv thiaj li khiav dhau plaws ntawd rau tom hav fab ces lawv mus nkaum rau pog tom ib lub qab tsuas. Lub qab zeb tsis loj thiab, qab zeb me me. Ces hnub ntawd ces yuav tsaus ntuj ces ob niag me nyuam poj ntxoog tuam phov ntawm khiav rov qab los rau tom zos lawm no. Mas tseem los nqa tau cov niag nqaij uas lawv ua tod coj mus rau Paj noj tod tib si thiab no na hais na. Ces thaum mus lawm ces thaum lawv pam pam ntawd lawv coj mus tshwm tshav nram tiaj los Paj lawv nyob rau pog tim ntug zos ces yeej ntsia ntsoov ntag. Mas nws yeej pom nws tus txiv quaj quaj, nws yeej pom nws tus me tub quaj quaj tab sis yeej hais tsis tau ib lo lus li. Yeej hais tsis tau lus rau tus Hmoob ntawd, tus Hmoob ntawd hais lus tau rau Paj tab sis Paj yeej hais tsis tau lus rau li. Thiab ob tug me nyuam poj ntxoog yeej hais lus thiab tab sis Paj yeej hais tsis tau lus rau li thiab. Ces qhov thaum lawv muab coj mus faus ntawd es tus tsov ev rov qab los rau tim lub ntxa tid mas thooj zoo nkaus li hais tias yog tshuav zaj khawv koob ua rau tus aub lawm. Ces tsum los mus thim zaj khawv koob ntawd mas lawv thiaj li mus tau, yog tsis ua li ntawd mas lawv mus tsis tau no na, ces thiaj li ev Paj rov qab los ntawm lub ntxa mas los thim zaj khawv koob no na. Ces piav mus piav los li no, piav quaj piav quaj khawm rawv Muaj Li lub me xub ntiag quaj vau lias xwb. Muaj Li niam xav tias yog tiag los yog dag npuaj ob peb teg ntsej muag ua cas kuj muaj rooj tiaj hnub qub yav tas toj zam thiab hais tias yog tiag tiag. Sim neej no txoj kev zoo siab tshaj plaws zoo siab rau tus yawm yij tsis muaj dab tsi pauv tau, muab kiag ib tug nyuj rau yawm yij los yeej tsis zoo lub siab li thiab. Ntes kiag ib tug twm rau yawm yij thiab los yeej tsis zoo siab li thiab, tu kiag ib ntsug av rau yawm yij los yeej tsis zoo siab li thiab. Yawm yij kuj tsis suav nuj suav nqis tab sis tus dab laug zoo siab dhau lawm thiab tej no cia li nrog tus yawm yij thiab tus muam ua nkawd me tub me nyuam lawm li xwb. Es txoj me kev zoo siab ntawm Muaj Li thiab Muaj Li tus me poj niam uas Paj, tsov tswv xya los mus tos kuj tsis raws li lub siab xav, thaum kawg tsov tswv xya kuj tuag lawm. Nkawd kuj ua neej laus ntxhias los mus txog pog tom qab no, koj laus tag kuv laus dua, koj tuag tseg kuv ho tuag caum. Es zaj me dab neeg tsuas los mus xaus li no xwb, raws li peb tus dab laug tuaj mus piav rau peb mas yeej piav muaj qab muaj hau. Thiab thaum ntawd piav mas kuj nws tsis yog piav li hais tias yog dab neeg na, nws piav tias lawv muaj li ntawd no, ces peb kuj los paub paub lawm thiab ces cim tau li ntawd. Es zoo siab txawm muab piav tom ntej mus rau tom qab, nej xu siab dav, mloog ces yeej tsis txaus ntseeg, peb kiag los yeej xav li ntawd. Es muab piav los mus xaus li no xwb, txawm qee tsav qee yam tsis txaus ntseeg muaj tiag thiab muaj dag, lub neej thaum ub thiab neej niam no yuav sib txawv npaum ntuj thiab av, los thov sawv daws zam lub txim pub thiab mog. Thaum kawg thiab kuv Kaus Loos kuj ua tsaug ntau rau tus me tij laug los tus me txiv ntxawm, ntshe koj lawm txiv ntxawm los puas ntshe lawm txiv hlob los kuj tsis paub lawm. Es li cas los kuj zoo siab rau koj, thov kom koj tus kheej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Thaum kawg kuj zoo siab rau tsoom niam tsoom txiv tsoom tub ntxhais hluas sawv daws nrog mloog los txog lub sij hawm thaum kawg thiab. Kuj yeej tsis paub tsis pom xyov nws yog tiag los yog dag, es txawm muab piav tau hlob tau yau li cas los sawv daws kuj zam lub txim pub, ntshe piav twb tsis tag li qhov pom hauv ntsis. Es thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, tiag thiab dag los xav tias yog ntuj sab sij huam yav ntuj thaum ub mog. Es ua tsaug rau koj tus kheej, txawm koj xav tias dag los koj nrog kuv Kaus Loos mloog los txog lub sij hawm thaum kawg nkaus, thov kom koj tus kheej los puas sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.